אזוי ווי חברים קענען צוזאמען העלפן. דארפן זיי צוהעלפן קורסעס אויף צו ווערן אליין בעלי פרנסה. די וועדה דארף ארויסגיין מיט א החלטה, טרעפן א וועג צו מבטל זיין די בין הזמנים. נישט גלייך ווען מען גייט ארויס צו די ארבעט האט מען שוין די הצלחה. אינגעלייט וואס גייען ארויס אין עולם המעשה דארפן האבן א מסגרת. בחורים דארף אויפשטיין זייער פרי ווייל מען וויל כאפן די גאנצע וועלט אין אפאר שעה. מען פארט ארויס פון האטעל פינף אזייגער אין שדה תעופה אין ווארשע. לכאורה מען דאווענען דארטן שחרית. Please fasten your seat belts. This is how you close and tighten your seat belts. דאס ערשטע מאל וואס כ'האב געהאט דעם זכות צו באגלייטן כבוד קדושת רבי'ן שליט"א קיין פוילן, איז געוועזן תשמ"ה. איינע פון די הויכט פונקטן פון אונזער נסיעה איז געוועזן ווי מיר זענען אנגעקומען קיין גער. מיר זענען גלייך אריינגעגאנגען אין בית מדרש און מיר האבן געזען ווי די טויזענטער אידן פלעגן קומען דאווענען ראש השנה, שבועות, מען האט אפגעשאצט אומגעפער 10,000 אידן פלעגן קומען, אבער די פלאץ איז געווען זייער קליין. איך געדענק נאך אלס א קינד פלעגן מיר זיצן אינדרויסן אויף די בענק און געהערט די ניגונים פון רבי יאסעלע חענטשינער. מכניסי רחמים, הכניסי רחמים לפני בעל רחמים, משמיעי תפילה, השמיעי תפילת לפני שומע תפילה, משמיעי צעקה, השמיעי צעקת לפני שומע צעקה, מכניסי דמעה, הכניסי דמעות.